Пысӑк тухӑҫ паха вӑрлӑхран килет. Биовӑрлӑх компани шӑпах ку енӗпе ӗҫлет. Ун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Купӑста лартатӑн та тапак шӑтса тухать. Е пачах нимӗн те шӑтманни те пулать. Кунашкалли те тӗл пулать иккен пахчаҫӑсен тӗлне. Ҫакӑн пек пулса ан тухтӑр тесессӗн вара паха вӑрлӑх лартмалла. Пӗлекен фирмӑсемпе компанисен продукцине туянмалла. Вӗсенчен чи шанчӑклӑ компанисенчен пӗри вара Биовӑрлӑх. Биокомпани тӗнчери чылай ҫӗршывра ӗҫлет. 100 ҫул ытла вӑрлӑх хатӗрлет. Раҫҫейри пур регионта та ӑна лайӑх пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Республикишӗн те вӑл ют мар. Акӑ ҫӗрулми куравне вӑл пиллӗкмӗш хут хутшӑнать. Биокомпани 45 культурӑн 800 ытла сортпа гибридне сӗнет. Селекционерсем ытларах купӑстан, кишӗрӗн тата суханӑн ҫӗнӗ тӗсӗсене кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене чӑтса ирттерме пултаракан гибридсем те пур. Голланди специалисчӗсем климат уйрӑмлӑхне те шута илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашни ҫӗршыв тата регион валли хӑйне уйрӑм вӑрлӑхсем. Ҫӗнӗ йышши кишӗр, кӑшман, хӑяр, купӑста тухӑҫӗ пысӑк тата тӗрлӗ чир-чӗр ересрен те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Биовӑрлӑх ытларах фермерсемпе тата ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе ӗҫлет. Дилерсем кашни регионтах пур. Пирӗн республикӑра пурӑнакансем те биокомпанипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Акӑ Куславккара пурӑнакан Семенов фермер хуҫалӑхӗ биокомпанин продукцине пысӑк хак парать. Биокомпанипе уже 4-5 ҫул ӗҫлетпӗр. Купӑста лартнӑранпах вӗсен семенизм пире пӗртте подводить туман еще. Раннисенчен пире фарав килӗшет, позднисенчен, например, Харикейн пур, Парадокс, Эксперт. Купӑста йышлӑ питӗ ӳсет, ытлашши шултрисем те ҫук, вӗттисем те ҫук. Клиентсем, туянакан клиентсем питӗ килӗштереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир вӗсен семенисене ӳстеретпӗр. Биосеменран лартнӑ купӑста та, кишӗр те, кӑшман та лайӑх хӗл каҫаҫҫӗ. Пирӗн шутпа, Харикейнран тутлӑрах купӑста ҫуккӑ темелле. Эпир, ну, классикӑн чухне те ҫак купӑстана лартатпӑр. Вӑл купӑста пирӗн шутпа тутлӑрах та, сочнӑйрах та. Бейю чи малтанах пахалӑх тенине пӗлтерет. Бейю вӑрлӑх компанипе Николай урамӗнче вырнаҫнӑ пасарта ҫӗрулми куравра паллашма пулать. Вӑл ҫиччӗмӗш павильонра вырнаҫнӑ.